61 килограмм салмақта. Спортклуб Алибеков Тай. Тренер Алибеков. Өзбекистан. Өзбекистан Абдуллаев Дамир. Өзбекистан Абдуллаев Абдумомо. Видео? Видео. Айтсалмақ.
Азиан чемпионы, режиссер ұрыш бойынша Қырғызстандан чемпионы, спорт шебері Анарбаев Достоп орталыққа қалысқа шақырамыз. 20-да спорт клуб тегі Өзбекистан Камилов Атаман Сарадала Қырғызстан Атаман Зая Эльмерза Жетимеш килограмм салмақта Қызылбұрқышта жасы 20-да спорт клуб тигр Тренер Халилов Надир, Өзбекистан өлкесі, Камилов Муслимбек. Төрт бұрыстан атандашы, 75 килограмм салмақта, жасы 29-да. Тренер Стамалиев Нурик. Сатсыған, бізді сағы қарайған армандасы келеді, тілек ұрансы, жоғын ұрқан қалды.